Masana abwino alero Lachitatu, ndipo ndine Aida Chiwaya kukupatsirani nkhani kuchokera kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. Boma lalimbikitsa nzika za dziko lino kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Bungwe la Roads Fund Administration lapereka 15.5 biliyoni kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Ndipo bungwe la Super League of Malawi, Sulom, lapereka ndalama zoyamba zomwe limapereka ku matimu pamene ligi ya FDH Bank Premiership ikuyamba kumathero a sabatayi. Takulandirani mu nkhani zathu. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba yalimbikitsa nzika za mdziko muno kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo kudzera mu luso la makono. Ndunayi yanena izi pomwe imakhazikitsa mpikisano wa anthu aluso a mdziko muno omwe bungwe la MACRA lizichititsa chaka ndi chaka. Beatrice Mwape akufotokoza zambiri mu lipoti ili. Mpikisanowu aukhazikitsa molingana ndi nsanamira za mu masomphenya a dziko lino a 2063 pa zaulimi, mafakitale, kutukuka kwa anthu pa luso losiyanasiyana ngakhalenso luso la makono. Malinga ndi bungwe la MACRA, cholinga chake ndi kuonetsera luso lomwe likubweretsa kusintha m'magawo osiyanasiyana achitukuko, kulimbikitsa anthu kuchita zaluso zosiyanasiyana komanso kulimbikitsa aluso ndi kuzindikira luso la makono lopangidwa m'dziko muno. M'mawu ake pokhazikitsa mpikisanowu, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba ati mpofunika kuti Amalawi ayambe kupeza mayankho pa mavuto a m'dziko muno kudzera mu luso la makonoli. A Namalomba ati izi zithandizira ku chitukuko cha dziko lino ndipo ati boma liwonetsetsa kuti likupereka zoyenera kuti ntchito yotukula luso la makono m'dziko muno ipite patsogolo. Anyamata awa ali ndi kuthekera ndithu kutithandizira zimene ako zimene apangazo, katswiri zimene apangawo loko titha kumagulitsa kunja, kumagulitsa kunja. Ndi zotheka kuti njira zimene apanga anyamatazi tithanso kumagulitsa ku dziko lonse lapansi lino ndi kumapeza ndalama. Mwinatu nthawi yakuti tizingodziyang'anira kuti ayi tilima chimanga, ayi tilima fodya, ayi tilima nsawa, ayi tipanga mwina mwake, tiyambeno kuganiza mwina mwake mosinthika kuti no maluso ngati amenewa achinyamatawo titayikapo ndithu chidwi ndikuwapatsa zonse zoyenerera, titha kuyamba kupanga ndalama. Mawu ake, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Naito Yasushi ayamikira boma pa ntchitoyi. Iwo ati pakufunika mgwirizano kuti maluso amakono omwe akubweretsa mayankho pa mavuto a mdziko muno apite patsogolo. A Yasushi ati Japan igwira ntchito ndi boma komanso achinyamatawa popititsa patsogolo lusoli. Ndipo mkulu wa bungwe la MACRA a Mayamiko Mkoloma ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti luso la makonoli likuchuluka mdziko muno komanso likuyankha mavuto a mdziko muno popereka ntchito kwa achinyamata ngakhalenso kutukula chuma mwa zina. Apa iwo apempha adindo osiyanasiyana kuti athandize poyika chuma chawo ndi kuthandiza amalusowa kuti dziko lino lipindule. Pakufunika kuti ma innovation amenewawa apange grow, akule. Kodi angakakule bwanji? Pamenepoponso pakufunika kuti pakhaleponso kabungwe kamene kangathandize kuti tima innovation timene titi tipangidwe packaged bwino ndipo tikhoza kugulisidwa maiko akunja. Amenewo ndiye timati ma incubators, and Malawi muno tili ndi mabungwe osiyanasiyana amene ali dera limeneli. Komanso tikatero pakufunikanso ma experts, makadaulo odziwa kupanga kuchulukitsa ndalama, kupangitsa kuti ndalama zichuluke. Anawanso, achinyamata athu aso ndofunika kuti aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angapange bwanji. So muchoncho ntchito iyi yopangisa kuti ma innovators ukadaulo upite patali kofika pothandiza dziko la Malawi si ntchito ya bungwe limodzi, koma pafunika kuti kugwirizana mabungwe onse akhale pamodzi kuti ntchito ipite patsogolo. Anthu aluso oposa 260 ndi omwe anapikisana nawo ndipo 20 ndi omwe awasankha kuti awaunikenso. Opambana awiri pa mpikisanowu akayimira dziko lino ku msonkhano wa AI for Good ku Geneva mdziko la Switzerland mu mwezi wa Julayi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamaboma ang'ono Ben Phiri yati boma lakhazikitsa ndondomeko yosamutsa ena mwa ogwira ntchito zosiyanasiyana m'makhonsolo a mdziko muno ngati njira imodzi yolimbana ndi katangale komanso kulimbikitsa ntchito za makhonsolowa. A Phiri ayankhula izi pa msonkhano wa makhansala achizimayi omwe anakonza ndi bungwe la Malawi Local Government Association, MALGA. Upire Kaisa walemba ripoti ili. Ndunayi yati katangale komanso kunyalanyaza pa ntchito Ndi zina mwa zinthu zomwe zikusokoneza ntchito za boma. Pachifukwa ichi, iwo alimbikitsa makhansala achizimayiwa kuti agwire ntchito mozipereka ndi motsata malamulo. Choyambirira nchakuti a President a dziko lino, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, abwera ndi magwiridwe a ntchito anyuwani amene mwina mkumbuyoku kunalibe kwenikweni. Kuti ife tipange zimenezozo, tinayenera kuti ma members of staff athunso tiwachape, tiwachite orient ndi kuti adziwe kuti magwiridwe a ntchito adzulo si magwiridwe ntchito alero. Ndiye wonse ndi wokonzeka padakali pano kugwira ntchito motero. A President afuna kuti anthu azikhala ndi value for money, azidziwa kunena kuti ndikapita kuchipatala nkapeza zoyenerera, wakwa DC akabwera atitumikira ndi quality yoyenerera. Ndiye kuti zikachita choncho zichita bwino. Ndiye kusunthasunthako ndi nkhani yonena kuti tionetsetse kuti aliyense akuyamba mwanyuwani. Mkulu wa Malga, Hadrod Mkandawire, watsindika zakufunika kwa msonkhanowu ponena kuti ndi imodzi mwa njira zomwe makhansalawa amafotokoza mavuto omwe amakumana nawo. Panapezeka kuti pakufunika kuti pakhale gulu, bungwe kapena kuti pansi pa bungwe ya association ngati kholo la makhonsolo, kuna kuti azimayi amene ali makhansala adzikumana nkumagawana no ma experience, kumauzana amene zikuyendera, komanso kumabweretsa poyera zomwe zikuwaphinja. Kansala wa dera la Likulezi ku Phalombe, Judith Senjere, wati zina mwa zinthu zotsamwitsa zomwe amakumana nazo ndi kuchepekedwa pa nkhani zachuma, kusagwirizana pakati pa amayi ndi kuyang'aniridwa pansi. Pali zotsamwitsa zambiri m'madera athu. Nthawi zambiri kumakhala kudereredwa, kudereredwa kuchoka ku community komanso kudereredwa kwa ife eni. Timaona ngati sitingakwanitse. Mukudziwa inu, ngati mzimayi nthawi zambiri umakhala ndi mtima woganiza kuti ine ndine mzimayi, sindingathe, pamene chilungamo chake mzimayi wina aliyense akhoza kukwanisa. Koma mzimayiyo kuti akwanise pamafunika support yosiyanasiyana, ngati kumthandizira financially, nkhani ya ndalama, kumthandiziranso upangiri mwina wamaphunziro kuti aziwe, akochedwe, adziwe kuti akamathandiza anthu ake mu community yake ayende njira zotani kuti ayende mosatsamwitsidwa. Msonkhanowu ukuchitika pansi pa mutu oti kusintha kagwiridwe ntchito ka maboma ang'ono polimbikitsa azimayi pa nkhani za utsogoleri. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV mdziko muno awalimbikitsa kuti azikayezetsa khansa ya khomo la chiberekero pafupipafupi ndi cholinga choti achepetse chiopsezo chodwala nthendayi. Pempholi lachokera ku madotolo aku Queen Elizabeth komanso bungwe la mgwirizano wa amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV la COLA, pomwe ntchito yapadera yoyeza khansa ya khomo la chiberekero ili mkati m'boma la Mwanza. Themba Mwale walemba ripoti ili. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la Mahekas pamodzi ndi chipatala cha Queen Elizabeth, chipatala cha boma cha Mwanza ndi sukulu ya ukachenjede ya KUHeS. Poyankhula ndi MBC, dotolo wa zauchembere wabwino pa chipatala cha Queens, Dr Green Lasten, anati amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV amakhala pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero. Amayi onse amene ali ndi kachirombo koyambitsa HIV amayenera, tinene kuti koyambitsa AIDS, amayenera kuti pa miyezi 12, miyezi 12 ina iliyonse, timayenera kuti tiwayeze ngati ali ndi khansa kapena ngati khansa ya khomo la chiberekero yayamba kapena ayi. Izitu ndi zogwirizana chifukwa chonena kuti kachirombo kaja kamene kamamuyika mayi pa chiopsezo chachikulu kuti akhoza kukhala ndi khansa la khomo la chiberekero kamaberekana mwansanga mwa munthu amene chitetezo chake chili chotsika pa zifukwa zosiyanasiyana, pamene kwathu kuno chitetezo nthawi zambiri cha zifukwa zimene zimapangitsa kuti chitetezo cha munthu chikhale chotsika kwambiri ndi kachirombo kameneka koyambitsa AIDS. Ndipo m'mawu ake, president wa bungwe la COLA mboma la Mwanza, a Edith Kachulu, yemwe anapezeka ndi kachirombo ka HIV mu chaka cha 2010, wati chitetezo cha munthu yemwe ali ndi kachirombo ka HIV chimakhala chochepa, zomwe zimawayika pa chiopsezo chodwala nthenda ya khansa. Ineyo malangizo anga ndikuwauza azimayi anzanga kuti asaope, abwere kuchipatala azayezese nkhani ya khansa ya khomo la chiberekero, chifukwa akamayezesa khansa iji azateteza, amadziwa, chifukwa ngati ili yoti yangoyamba kumene, anthu aja amatetezedwa bwinobwino. Komanso nthawi zina anthu timatha kumanamizana kumudzi kuja kuti ayi, kuyezesa khansa kumawawa. Ayi, sizimawawa, ndi zabwinobwino ndithu. Ndiye ndikuwamema amayi anzanga kuti abwere kuno aziteteze. Pakali pano, mkulu wa bungwe la Mahekas kuno ku Malawi, a Lawrence Gogodas, wapempha mafumu mdziko muno kuti adzikhala patsogolo kulimbikitsa amayi kuti akayezese khansa ya khomo la chiberekero. Ndi uthenga winanso umene tifuna tilimbikitse mafumu m'midzimu kuti auze anthu awo amene amakhala nawo m'midzi kuti akamamva uthenga woterewu azithamanga kumazayezetsa, komanso osati chifukwa chonena kuti anthu tikufika kumamidzi, koma ngati ali nkuthekera kopita zipatala zimene ali nazo pafupi, ndikuwalimbikitsa kuti mafumu aziauza anthu awo ubwino wakuyezesa khansa ya khomo la chiberekero. Kuchokera pomwe ntchitoyi inayambira mbomali, amayi oposa 300 ayezetsa nthendayi, ndipo mwa iwo amayi 6 ndiwo akuganiziridwa kuti ali ndi nthendayi. Themba Mwale, MBC, Mwanza. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso lamakono, a Bright Msaka, yati alangizi amaphunziro a msukulu za purayimale ndi ofunikira kwambiri popititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. A Msaka anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amapereka njinga za moto kwa alangiziwa ngati mbali imodzi yofuna kuchepetsa mavuto amayendedwe omwe amakumana nawo pogwira ntchito. Chinsinsi Moyo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Boma lapereka njinga za moto 114 za ndalama zokwana 1.5 billion kwacha kuti zithandize alangizi a zamaphunziro kufikira sukulu za madera akutali. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono, a Bright Msaka, ati izi zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zoyendera sukulu za purayimale za boma. A Msaka anati alangiziwa ndi msanamira pa maphunziro, ponena kuti amatenga gawo lalikulu pothandizira ndi kuwunikira aphunzitsi pa ntchito yawo komanso kuwongolera ophunzira kuti azichita bwino mkalasi. Iwo anaonjezera kuti kusowa kwa mayendedwe abwino kwakhala kukulepheretsa alangiziwa kugwira bwino ntchito yawo komanso kufikira madera akutali. Chimavuta kwenikweni ndi chakuti ma PEA amenewo kuti akafike m'masukulu amene akuyang'anira azikafikamo bwanji, chifukwa mumadziwa inu kuti sukulu zathu zili patali patali. Ndiyeno takhala kuti PEA ali ndi masukulu 10 oti aziyang'anira, azilangiza, azifika bwanji m'masukulu 10 amenewo? Ndiyeno pamakhala povuta kuti aziyenda pansi, azipita m'masukulu amenewa kukalangiza aphunzitsi, ma headmaster ndi ena kuti kodi sukulu ziziyenda bwanji. Koma pano azifika mosavuta, akhoza kuyendera pa sukulu angapo pa tsiku kugwira ntchito ndikuonetsa kuti mudera lake maphunziro akuyenda bwino. Ndipo m'mawu awo, a Raphael Bereko, omwe ndi woyang'anira alangizi a zamaphunziro m'boma la Mchinji, anati njingazi ziwathandizira kupititsa patsogolo ntchito zawo. Ma PEA ambiri tili ndi mavuto amayendedwe kuti tigwire ntchito yathu. Choncho lero popatsidwa njingazi tayamikira kwambiri, ndipo pamene talandiranso uphungu wakuti njingazi nzofunika kuti tizisamale pamene tikuzigwiritsa ntchito, izi ndi zoona zake. Monga anduna anena, chilichonse kuti chigwire ntchito yake yoyenerera chimafunika chisamalidwe. Choncho ndi uphungu wanga mopolokezana ndi mmene anduna alangizira kuti njingazi tizigwiritse ntchito moyenerera, ndipo tigwiritse ntchito pamene tikukagwira ntchito yathu m'masukulu kukathandiza kuti maphunziro apite patsogolo. Pali chiyembekezo choti njinga za motozi zithandizira alangizi kufikira sukulu zonse za purayimale za boma mdziko muno. Chinsinsi Moyo, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma lalimbikitsa nzika za dziko lino kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Bungwe la Roads Fund Administration lapereka 15.5 billion kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Ndipo bungwe la Super League of Malawi, SULOM, lapereka ndalama zoyamba zomwe limapereka ku matimu pamene ligi ya FDH Bank Premiership ikuyamba ku mathero a sabatayi. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Boma lati ndi lodzipereka kupititsa patsogolo ulimi wa nsomba ndi wa ziweto ngati mbali imodzi yotukula miyoyo ya anthu komanso kuthandizira kubwezeretsa chuma cha dziko lino. Nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, a Patricia Wiskes, anena izi ku Rumphi pomwe imayendera gulu la alimi a nsomba la Mdimwa kwa mfumu yayikulu Mwalweni. Nayo Jackson Sichali ndi ripoti. Pozindikira ubwino olimbikitsa ulimi wa nsomba komanso ulimi wina monga wa ziweto, nduna ya zachilengedwe a Patricia Wiskes anati boma layika chidwi pothandiza alimi ndi zowayenereza kuti adzikolola nsomba zochuluka kuti miyoyo yawo isinthe. Poyankhula ku gulu la alimi a nsomba la Mdimwa, ndunayi inati boma likudziwa kuti nsomba ndi zofunika kwambiri pa nkhani ya chakudya komanso ndalama. Iwo anati kulimbikitsa ulimiwu kungathandize kuti nsomba zina azigulitsa ku misika yakunja ndikukhala ozidalira pa chuma mogwirizana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Masomphenya athu ngati boma ndionena kuti tilimbikitse kwambiri ulimi wa nsomba, womwe ife tikukhulupirira kuti uli ndi kuthekera kobweretsa mdziko muno ndalama zochuluka, komanso mwapaderadera uli ndi kuthekera kokuti kutithandizira kuti tilembe anthu ochuluka ntchito, komanso tipereke empowerment kwa azimayi komanso achinyamata ochuluka. Mlangizi wa zaulimi wa nsomba ku bungwe la Cooperative Development Foundation of Canada, Atiwonge Soko, anati bungwe lawo likugwira ntchito ndi boma popereka zoyenera pa ulimi wa nsomba komanso kuthandizira pa ntchito ya ulimi wakasakaniza, monga kupereka mbuzi, abakha, nkhuku, akalulu, ndi cholinga choti alimi asamadalire ulimi umodzi. Pa nthawi yayitali alimi ansomba akhala kusowa chithandizo, makamaka kudzera ku ma training komanso zipangizo zoti zikuze ulimi wawo wa nsomba. So project imeneyi ya integrated agriculture, aquaculture, ikuthandiza alimi ansombawo powaphunzitsa ulimi wakasakaniza, komanso opatula kuwaphunzitsa, tikuwapatsa zipangizo zofunikirazo, kuphatikizira ana ansomba, chakudya cha nsomba ndi ziweto, kuti athe kuphatikiza ulimi umenewu, kuti kupanda kuposera kudalira ulimi wa nsomba, azithanso kudalira ulimi winawo, kuti azitha apitirize ulimi wawoja usayime. Mmodzi mwa alimi a nsomba ku kalabu ya Mdimwa, Alaiman Msiska, analangiza achinyamata anzawo mdziko muno kuti asamadalire kulembedwa ntchito, koma azichita ulimi kuti akhale ozidalira pa chuma. Ineyo mawu anga kwa achinyamata ndikuwalimbikisa kuti tipange za ulimi, chifukwa ngati anyamata ngati ineyo kuti tikhale mwambiri mmara kupanga izizi, tikhoza kulemba ntchito anthu ambiri kudzera kwa ifeyo, ndiye umbava tichepesa kumalawi kuno. Pachaka alimi akumdimwa amatha kupeza ndalama pafupifupi 27 miliyoni kwacha zochokera ku ulimi wa nsomba. Jackson Sichali, MBC, Rumphi. Bungwe la Roads Fund Administration, RFA, lapereka 15.5 biliyoni kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Polankhula ndi MBC, mkulu wa bungwe la RFA, a Stuart Malata, ati bungwe lawo lakwanitsa kuchita izi kamba kakuti tsopano layamba kulandira ndalama za msonkho zochokera ku mafuta, kapena kuti fuel levy, zomwe silimalandira zaka 3 zapitazi. Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pakutha pa zokambirana pakati pa bungwe la Roads Fund Administration, RFA, komanso khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, zomwe cholinga chake chinali kukambirana mmene misewu ya mu mzinda wa Lilongwe ilili, bungwe la RFA lapereka ndalama zokwana 15.5 biliyoni kwacha ku khonsoloyi ndi cholinga choti likonzetse misewu. Mkulu wa bungwe la RFA, a Stuart Malata, anati misewu yambiri mu Lilongwe ndi yowonongeka ndipo sizikadatheka kuyikonza mzaka zapitazi kamba kakuti panalibiretu ndalama. Amalata anati ndalama zakhonza kudzazonjezera pakatikati pa chaka malingana ndi mmene khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ingachitire komanso ngati ndalama zapadera zingadzapezeke. Iwo akufotokoza za chiyembekezero chimene ali nacho kuchokera ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe malingana nkuti tsopano bungwe lawo lipereka ndalamazi. Tikufuna iwowa azigwiritse ntchito ndalama zija moyenera. Ati tifuna misewu imene atakonze ikhale misewu yolimba. Ati komanso misewu ya makono, osangoti ungoyika msewu osayika moyenda anthu, moyika njinga, opanda ngalande, iyayi, zimenezo sitikufuna. Pothirapo ndemanga pa zimenezi, mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, a Clement Stambuli, anati pali misewu ina ya mu mzinda wa Lilongwe imene ikufunika kuyiyambiranso kumanga. Pamene ina ikufunika kungoyikonza pena ndi pena, pamene ina imene idayima kamba kakusowa kwa ndalama ikungofunika kumalizitsa. Mwa misewu ina imene ili pansi pa ntchito imeneyi ndi msewu wochokera ku Sherabu ku Area 47 kudutsa pa mtsinje wa Lingadzi kukafika ku Bingu National Stadium. Msewu wina ndi wochoka ku Area 18 kukafika kwa Senti, pamene wina ndi wochoka mu msewu waukulu wa Chilima Highway kukafika ku Kamuzu Barracks. Ntchitozi zikuyembekezeka kuyamba miyezi 2 ikudzayi, malingana ndi Astambuli. Misewu imeneyi tiyamba posachedwapa. Ifeyo ngati Lilongwe City Council tikufunanso kuti tikhale ndi mgwirizano ndi Malawi Defence Force yoti tithandizane nayo kukonza misewu ya mtawuni ya Lilongwe. Komanso tili ndi misewu ina imene inayambidwa kale kumbuyoko, koma chifukwa cha ndalama zaka 3 zapitazi ntchito zonse za misewu zidayima, ndalama zinakhala ngati zinavuta kwambiri. Ndiye panali makontrakta amene amagwira kale ntchitozo. Ndiye mmene ndalama zabwera, tipitano kukayitana makontrakta aja kuti tikhale pansi tikambirane kuti tiyambepo kuti kodi ntchitozi tigwira motani. Pambali pa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, pali makhonsolo enanso a m'mizinda ina, ma municipality komanso makhonsolo a m'maboma amene atapindule nawo ndi thandizo la ndalama lochokera ku Roads Fund Administration. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Achinyamata omwe ali ndi luso la mayimbidwe ku Cape Maclear m'boma la Mangochi adandaula kuti kusowa kwa thandizo losiyanasiyana kukubwezeretsa m'mbuyo luso lawo la mayimbidwe. Mmodzi mwa oyimbayo, Mixe, wati nyimbo zake zikukanika kupita patali chifukwa chosowa mwayi okumana ndi anthu okuti atha kumuthandiza kupititsa patsogolo luso lake. Dave Umar wafika ndi nkhani yonse. Poyankhula pakutha pa phwando la mayimbidwe lomwe linakonza gulu lomwe likulimbikitsa kusamala zachilengedwe ku Cape Maclear la Cape Maclear We Do, koma kunali oyimba okhaokha aku Cape Maclear, ena mwa oyimbawa adandaula kuti nyimbo zawo zimangozungulira ku Cape Maclear kokha chifukwa chosowa anthu okuti atha kuwathandiza kupititsa luso lawo patsogolo. Mmodzi mwa oyimbawa, Mixe, wati ali ndi nyimbo zabwino koma akukanika kujambula chimbale chifukwa chosowa thandizo. Ife luso lathu ndilokuti silikufika pokuti mmene timafunira inu akefe, chifukwa inu akefe timafuna kuti luso lifike pamwamba, kuti ife tikhale oyimirira ma artist ku Cape kuno, kuti anzathunso amene amayimbanso nawonso azikhala kuti ifenso tikuwapusha mmene momwe, chifukwa kunoko kuli luso lambiri. Oyimba wina odziwika kuti Lere wati Cape Maclear amadziwika kwambiri ndi zokopa alendo, komabe oyimbawa atathandizidwa ndiye kuti alendo ochokera mayiko akunja athanso kumasangalala ndi mayimbidwe achimalawi omwe alipo kale. Nthawi zambiri sponsorship ndi mmene kukhala ngati kuti ikutikayikisa kwambiri, chifukwa zingati timatha kukhala ndi ma good concept amene timatha kupanga, mwina nyimbo ija kulembalemba, koma chifukwa chosowa ma sponsorship kapena ndalama zina zake zoti tithandizikire zinthu zimakhala ngati zikutivuta, ndipeza kuti sound ija tikungozisiya pasi. Komanso nthawi zina chifukwa choti tikusowekera ndalama, timapeza zoti tikukalowa ma studio ena akuona zoti production sili bwinobwino yoti ingatithandize. Anakonza phwando la mayimbidweli ndi oyimba wina wa ku Denmark, Bjorn Vido, yemwenso akutsogolera nkhani zosamalira zachilengedwe ku Cape Maclear. Panopa Vido akugwira ntchito ndi achinyamatawa kuti luso lawo la mayimbidwe lipite patsogolo. Dave Umar, MBC, Cape Maclear. Bungwe la Super League of Malawi, SULOM, lapereka ndalama zoyamba zomwe limapereka ku matimu zokwana 160 million kwacha pamene ligi ya FDH Bank Premiership ikuyamba kumathero a sabatayi. Timu iliyonse ya mu ligi yalandira 10 million kwacha yoyambira, pamene akuyembekezeka kulandira gawo lina la ndalamazi. Pakadali pano, banki ya FDH yati mutu wa ligi ya FDH Premiership ndi Waishosha, pomwe ligiyi ikuyamba kumathero a sabatayi. Ronald Chimchere ndi mkulu ofalitsa nkhani ku kampaniyi ndipo akufotokoza. Pali zinthu zambiri zimene tikukonza, sindinena kaye pakali pano chifukwa zikanali mkati, komano tikamapita komaliza kwa sabata mukhala mukuona kuti zinthu zambiri. Koma chinthu chimodzi chimene ndikufuna ndinene, chonena kuti theme imene ya FDH Bank Premiership ayenena kuti Waishosha. Ndiye mukaona kuti nkhani imeneyi ili yoti di mpira umene ukhala kuti Waishosha, pali mbali zingapo, kuli ma rivalry, kuli Blantyre derby, Lilongwe derby, zimene zikhale zikuseweredwa. Nde imeneyi ndi imene ikubweretsa excitement. Mukanena nkhani nena kuti kodi masewero amenewa akakhala kutiko, anzathu a SULOM akhala akuyankhulapo pa nkhani imeneyi. Nde komano tikukambirana kuti Kumene tikuyambira mpira kuti zokonzekera zonse zikhale m'malo mwake. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Boma lalimbikitsa nzika za dziko lino kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Bungwe la Roads Fund Administration lapereka 15.5 billion kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Ndipo bungwe la Super League of Malawi, SULOM, lapereka ndalama zoyamba zomwe limapereka ku matimu pamene ligi ya FDH Bank Premiership ikuyamba ku mathero a sabatayi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino. Pulogalamu yatsopano ya Luso ndi Chitukuko, kalondolondo wa ntchito za bungwe la TEVETA zomwe akupindula Amalawi ndi bungweli, nkhani za ma technical college, kukamba za mabasale, kupereka zipangizo zophunzira ndi zina, kupereka upangiri wakagwiridwe ka ntchito ku makampani komanso mafakitale, zonsezi pa MBC TV 1 Lachitatu lililonse kuyambira nthawi ya 5 koloko madzulo, ndipo pulogalamuyi idzibwerezedwa Lachisanu nthawi ya 2:30.